Tumefukuza hatujafukuza. Tulimshinda hatukumshinda. Alituambia tutajua ni mwanaume. Hata yamejua iko wanaume. Nego kana tiguo. Mimi nataka niwashukuru sana. Ando ito ni murutire ngofia. Ndarugamirio haha na kimuria mamutikendie ruriri. Ando ito mamutina njonora. Kuma ngoro-ini yakwa mukira ikatho ciakwa. Nie madeseneta wanyu na ndi mutongoria wanyu ni nguturandirikana muthenya wa ira uria murarugamire na rurire rwitu uria muratuheithirie gitio muratuma William Ruto ciugo icio na twita icio aturumaga agitwitaga maraya akinjitaga kamundu onake ni amenyenie ndie kamundu niguo kana tiguo mundu to wi uri ungi takoina nyinaga nyihanyihia kanwai ndukamenya nie iyo nake ndaronire ndamwirire mumire tene na muikie kura gutire kura citu ingiiwo ndirerire William Ruto agikorwo ni nie mwana wa mau ndokorete ni Rigathi wa Gachagua gutire kura itu ikuiwo. Na mimi nataka niambie watu yote ya Kenya wale wanafuata Rigathi Gachagua, kama kuna kura iwezi ibiwa Kenya hii ni kura ya Rigathi. Kwa hivyo kwa safari yako Rigathi Gachagua ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi kama watu wa Nyandarua tunataka kukuambia tutakuwa kwa muraini ya mbele. Nego kana tiguo yoye ya Rigathi uyu ndiroiga bururi wothe Kenya ukagea na githigithia Ngai ni aikitie guoko gikabu-ini gia giuthi akaruta ndama yake na Ngai oiga ndericokaguo. Rigathi anatosha atoshi. Rigathi anatosha kuwa rais atoshi. Apewe asipewe. Apewe asipewe. Ainuliwe asiinuliwe. Wacha niona watu wa Tumaini wasema ainuliwe. Adozo Tumaini, asanteni sana. Ngai witu amurathime.